Tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Ya dai ni kalang mi bai kabu hpa kamung kaja, ganghkau mungga pinra kaw nna Karai Kasang a sung htum ai mungga, Kolose ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 2, kaji 6 hte 7 kaw rawng ai chyum daw kaw mahta nna, Karai Kasang a mungga shakawn kungdawn ai hte law htam wa ga, ngu ai ga baw npu hta wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Chyum laika hti na re ai. Dai re ai majaw, nanhte gaw Madu Hkristu Yesu hpe hkap kalum la ai hte maren, shi hta e ahkawm nga mu. Shi hta e ru jung nna gaw da nga ai hte, nanhte sharin achyin la ai hte maren, nanhte a makam masham hta ngang ngang hkang hkang rai nga let, dai hta e shakawn kungdawn ai hte law htam wa mu. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Ya ndai mungga gaw Yesu Hkristu hpe hkap la yin la sai Hkristan langai a matu ra ahkyak dik ai mungga langai mi re ngu na sharin la lu ai. Ndai Chyum laika hpe hti dat yu ai hte, myit yu na lam hte yin la ra ai lam ni hpe asan sha ndai kaw mu mada lu ai. Ya ndai kaw ga baw hku na gaw, Chyum laika hta gaw shakawn kungdawn ai hte law htam wa mu ngu na tsun ai. Rai timung, dai ni anhte yin la na re ai majaw, shakawn kungdawn ai hte law htam wa ga, ngu na dai hku anhte jawm myit na re. Rai gaw, ya ndai Chyum laika gaw anhte yu re shaloi gaw, hpa baw mu lu a tang, Yesu Hkristu hpe hkap la ai ni rai ga yang gaw, Yesu Hkristu hta hkawm nga ra ai, Yesu hta ru jung nga ra ai, dai hta sharin achyin la ra ai, makam masham lam ngang ngang hkang hkang rai ra ai, dai makam hta shakawn kungdawn rai ra, dai shakawn kungdawn na lam hta law htam wa ra ai, ngu ai hku na tsun dan da hpe mu lu ai. Hpa majaw dai hku ngu na tsun a ta? Roma ni kaw shagun dat ai laika daw ba 8 kaji 16, 17 hpe yu yu ga. Dai Madu a wenyi hte anhte Hkristan ni a wenyi hkrum nga saga ai majaw re, dai wenyi a hkrum hkat ai ga majaw, Karai Kasang a kashu kasha ni anhte rai nga saga ai. Karai Kasang a kashu kasha ni rai saga ai majaw, sinli wunli hkam la lu ai ni, hkam la ging ai ni, anhte rai saga ai. Dai sinli wunli a sakse ngu na lam ni gaw, hpung shingkang hkam la lu ai, kadai hte, Yesu Hkristu hte rau. Hkristu Yesu hte rau nni nhkri hkrum ai ni, Hkristu hta rum ai sinli wunli hkam la ai ni re ngu ai hpe ndai mungga hta sharin la lu hku re. Rai gaw, ndai zawn re lam ni gaw, gara kaw na hkam la lu ai hte, gara hku lu la na baw rai ta, ngu ai shaloi, Yoela myihtoi laika daw kaba 2 kaji 23 hpe yu yu ga. Ziun a kashu kasha ni, ngu na tsun ai. Ndai gaw Karai Kasang a kashu kasha ni ngu ai. Dai ni anhte Ziun ngu ai Karai Kasang kashu kasha ni rai ga ai majaw, dai kaw kabu gara nga ra ai. Karai Kasang hpe sharawng awng ai hte shakawn kungdawn ra ai, ngu ai. Dai hku na lu la na, dai hku na anhte mu la na re. Yehowa shi she marang jahtu ya mung shi re, lamu ga madit ya mung shi re, hkai n mai shatut ya mung shi she re, shawng kaw nna hpang jahtum shadoi du hkra jaw ya gaw shi re, hpring kabrat hkra shi anhte hpe jaw ya ai, ngu ai hpe mungga hta asan sha mu lu ai. Dai majaw, ga shagawp sara wa, daw kaba 23, kaji 23 hta tsun ai, hpa nga ta, dai zawn re Yehowa kaw na dinghpring ai kabu gara chyeju a majaw, teng ai hku nna sharin la mu, hkum dut sha kau. Hpaji byeng ya ngu ai Karai Kasang a chyeju hpe mari la mu. Dai hpaji byeng ya ngu hpe sharin achyin ai hku nna mari la mu. Chye chyang ai lam hta shakawn kungdawn ai hte mari la let law htam wa mu, ngu nna mungga gaw dai hku anhte hpe shatsam da chyalu re hpe mu lu ai. Rai gaw, ndai zawn re ni a marang e, ndai zawn re Karai Kasang a matsun maroi nga ai majaw, dai ni anhte Yesu Hkristu hpe hkap la sai, yin la sai ni a maga hku na gaw, shakawn kungdawn ai hte law wa ra, htam wa ra, shakawn kungdawn ai myit masin n rawng ai sha, dai ni gara buga hpung, gara shara, gara ginra hta mung, law wa na, htam wa na lam n nga ai, ngu gaw, ya myit anhte na la sai mungga ni hta anhte mu lu hku re. Ndai lam ni gaw, Karai Kasang shi anhte hpe byin shangun ai, yawm mat na matu n rai, law htam wa lu na matu, shakawn kungdawn ra ai, ngu hpe mungga hta sharin ya ai re. Dai rai majaw, anhte kamsham ai ni, Yesu Hkristu hpe hkalum la saga ai ni yawng gaw, shakawn kungdawn ai hte law htam wa lu na matu, sharin la ai, yin la ai, Hkristu hte arau hkawm sa ai hte, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hpe mari la let, law htam wa saga law, ngu nna n-gun jaw let ai hpungdim ai hku re. Mungga hpe na la ni yawng a ntsa, Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga. Sodom ai wa hpe nye